kuno ku MBC madzulo ano muli ndine Mike Mlongoti ndi mzangayu Tauson Kamalata, koma poyamba nayi miti yake. Chiwerengero cha wanthu a mdziko la Mozambique omwe athawira mdziko muno chikukwera chifukwa cha kusamvana ndi ziwawa zomwe zabuka mdzikolo pakati pa ochita ndale. Ndalama zomwe bungwe logulitsa madzi la Southern Region Water Board latolera zakwera kuchoka pa 8.3 billion kwacha mchaka cha 2020 kufika pa 17.1 billion kwacha mu 2024. Ndipo munkhani za masewero, akatswiri akale a mpira wa miyendo a matimu a Zambia ndi Malawi alepherana posagoletsana chigoli pa masewero omwe anachitikira pa bwalo la Bingu ku Lilongwe. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Chiwerengero cha wanthu a mdziko la Mozambique omwe athawira mdziko muno chakwera kamba kakusamvana pakati pa andale mdzikolo. Mkulu oona za ngozi zogwa mwadzidzidzi m'boma la Msanje a Daniel Mandala watsimikiza zakukwera kwa chiwerengero cha mzika za ku Mozambique zomwe zikulowa mdziko muno poloka mtsinje wa Shire. Iye wati boma lapereka malo ogona m'malo opulumukirako komanso msukulu za primary m'boma la Msanje. Kenneth Jali anayankhula ndi a Daniel Mandala. Ndizoona hadi kuti anthu akuchoka ku Mozambique akufika kwathu ku Msanje kuyambira makamaka pa 24 December pazifukwa zimene zathu kunena kuti kuli zisokonezo zimene zadza kamba ka nkhani yosamvetsetsana pa nkhani yawo ulamuliro amene khoti lapereka kuzisankho zimene zinalipo wiki yapitayo. Kutengera malamulo amene alipo pa dziko lonse lapansi akuthandiza anthu amene akuchoka m'mayiko ena pa zifukwa zosiyanasiyana kaya ngati ngozi zogwa mwadzidzidzi kapena nkhani ya nkhondo, anthu amene wandolandidwa ndithu mdziko muno kutengera malamulo amene timatchula kuti international refugee law. Kumbali ya zithandizo zimene tili nazo kwakulu kwambiri anthu amene athandiza ndi malo okhala papezeka ndithu malo okwana 6 amene akusungidwamo kufikira tsiku la dzulo. Pamene kufikira tsiku lero anthu onsewa amene akhala akusamutsidwa kufikira malo amodzi amene boma la Msanje lakonza mothandizidwa ndi anthu oyang'ana kwambiri za anthu amene akuthawa kwawo. So anthu amene wasilingango apatsa malo okhawo pakuena pakhale chakudya, pakuena pakhale mwina zinthu zopangitsa kuti pasakhale matenda amene angabwere chifukwa anthu ambiri akhala malo amodzi. So kufikira panopa tikhoza kulimba mtima kuti chakudya chabwera mandichochepa chimene nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi dot mayathandiza kaye. Komano tikufuna kuti anthu atakhazike malo amodzi kuti apatse. Kwakulu kwambiri kwakuti pakufunga pasakhale ndondomeko yopanga seti malo anyowani. Malo amenewa amene akatsatire ndondomeko imene imayenera kugwiritsidwa ntchito yopanga seti kampi akakhalepo. Pamene pakhale zinthu zambiri zimene timene atiunikire. Ndipo kubwera kwa nthambi ya refugee komanso anzathu a UNHCR komanso Red Cross amene asezere m'boma lino kufika tsiku lero komano linkati kuti tipange seti malo amenewa kuti chilichonse chimene chingamabwere chibwere malo amodzi kuti ntchitoyi iphweke komanso isakhale yowawa kwambiri. Wachiwiri wina kwa spika wa nyumba ya malamulo a Aisha Mambo Adams walangiza atsikana achisilamu kuti alimbikire maphunziro ndi cholinga choti adzagwire ntchito zabwino za mboma mtsogolomo. Adams ayankhula izi pa mkumano wa masista a chipembedzo cha chisilamu mu mzinda wa Mzuzu. Hassan Piri wabwera ndi zambiri mu ripoti ili. Wachiwiri wina kwa spika ya nyumba ya malamulo Aisha Mambo Adams yemwenso anabwera ngati mulendo olemekezeka walangiza atsikana achisilamu kuti adzilimbikira maphunziro kuti adzakhale nzika zodalirika za dziko la Malawi. Aisha Mambo wati atsikana a zaka zino ali ndi mwayi chifukwa ali ndi anthu osiyanasiyana amene angamatengere chitsanzo chabwino kusiyana ndi iwowo mu nthawi yawo pamene anthu olozeka ndi chala anali aphunzitsi ndi atolankhani basi. Apo iwo auza atsikana awo kuti alimbikire ndi kudzagwira ntchito zabwino za mboma. Ifeyo azimayi achisilamu pa nthawi imene tinali atsikana mwina sitinachite bwino ku nkhani ya maphunziro mbuyomo, koma panopo tikutha kuona kuti izi zinthu zikusintha. Ndiye timangowasindikizira atsikanawa kuti mmene zikusinthamo zikufunika kuti zipitirire. Iwo ifeyo tikachoka tizapeza kuti apali ena amene alowa m'malo mwathu ndipo adzakhala ambiri kuti tsiku lina mdziko muno tizanena kuti masiwo mkulu wa kampaniyo ndi Islamu ndi mzimayiso.
kaya maministers alipo ambiri andunawa kaya maudindo akuluakulu osiyana-siyana tofuna tizaone atsikana achisilamu akutenga maudindo amenewo. mkulu wa bungwe la Muslim Sisters Youth Organization MUSIO Maimuna Chindamba wati atsikana achisilamu akukumana ndi zobetchera zambiri zimene zikusokoneza maphunziro awo. atsikana ambiri kumalawi kuno tikutha kuona ta umakhala ndi mtima otengeka, tili ndi social media yomwe anthu amatha kupezeka kuti akungoonera zozonena kuti mwina pawokha sangathe kutani kuzipanga faja otengeka. akumapezeka kuti anthu atsikana ambiri akugwa m'mavuto mwina osiya skulu, kutenga mimba zosakonzekera. zinthu ngati zimenezozo tikufuna atsikana chakhale zidalira pawokha, komanso akhale ndi upangiro onena kuti zinthu ngati zimenezozo angatalikane nazo bwanji. akuluakulu amene anabwera ku mkumanowo alangizanso atsikana awo kuti achepetse mchitidwe opanga zibwenzi ndi achidya makanda kapena kuti mabulesa, ponena kuti izi zisokoneza mwayi wawo wa maphunziro. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. President wa bungwe la atolankhani akuchigawo chakumwera la Blantyre Press Club BPC Luke Chimwaza walangiza olemba nkhani mdziko muno kuti adzifalitsa nkhani zokhudza chisankho mwaukadaulo komanso mosakondera. Achimwaza anena izi kumulanje komwe bungwe la BPC linali ndi msonkhano wapachaka, komwenso bungweli lasayina mgwirizano ndi bungwe lophunzitsa wanthu zinthu zosiyanasiyana la National Initiative for Civic Education NICE. Mawu ake mneneri wa bungwe la NICE Trust Grace Hara wati kudzera mu mgwirizanowu ali ndi chiyembekezo kuti olemba nkhani omwe ndi mamembala a bungweli akhala patsogolo kupereka uthenga olondola okhudza chisankho. Talimbikitsa atolankhani athu kuti pamene akugwira ntchito makamaka ya olemba ndi kufalitsa nkhani zokhudza chisankho nthawi zonse adziyesetsa kuti akulemba nkhani zawo ukadaulo oti anthu akamawerenga adzitha kusiyanitsa kuti nkhani walemba ndi mtolankhani, nkhani walemba ndi munthu wamba amene si mtolankhani. Komanso tawalangiza kunena kuti asakhale kumbali ina iliyonse anthu andale. Tikudziwa ndife ndithu atolankhani ndife anthu amene timatha kukhalanso ndi zokonda nkhani ya ndale, koma podziwa kuti timatumikira anthu azipane zosiyanasiyana tawalangiza kuti tiyesetse kuti pamene tikulemba nkhani zathu tisaonetse mbali. Komanso tawalangiza kunena kuti pamene tikukonzekera chisankho chimene chichi tiyesetse kuti tizitsata malamulo a ntchito yathu. Chifukwa tikatsata malamulo a ntchito yathu nthawi zonse ntchito yathu idzayenda bwino. Koposaposa tilimbikitse kulemba nkhani zophunzitsa anthu komanso kuwathandiza anthu amene ali ndi maulumali osiyanasiyana kuti adziwe zoyenera kuchita zokhudza chisankho chimene chikubwerachi. Ifeyo ngati bungwe la NICE ntchito yathu ndiyophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana. Ndi timazindikira kuti ntchito imene sitingayigwire patokha tikuyenera kugwira ndi anthu ena. Ndifake tinapanga partner ndi Blantyre Press Club kuti munyengo imeneyi komanso mu nthawi ina yansogolo mtikhale kugwira ntchito limodzi kuphunzitsa Malawi zinthu zosiyanasiyana. Makamaka emphasis ikhale pa nthawi ino imene tikukonzera chisankho chaka chamawa. Pali mauthenga ofunikira amene anthu a Malawi akuyenera kuti awadziwe. Pamene ife tikuphunzitsa mogwirizana mwina ndi bungwe loyendetsa chisankho komanso ndi partners zosiyanasiyana, tinaona kuti tigwire ntchito ndi atolankhani kuti uthenga ukamfikire m'Malawi wina aliyense. Pali malo momwe ife sitingathe kufikamo ndi matupi athu physically. Timaona kuti tizigwiritsa ntchito mauthenga kudzera m'mawayilesi, nyumba zofalitsa uthenga, nyumba zowulutsira mawu kuti mauthenga wamfikire Malawi wina aliyense. Bungwe la atolankhani olemba za ulimi wa fodya la Media Network on Tobacco MNT lati lakhutira ndi momwe malonda a fodya mchaka cha 2024 anayendera. Polankhula kudowa atayendera minda ingapo ya fodya, mtsogoleri wa bungwe la Media Network on Tobacco a Alfred Chauwa wati kuti chaka cha 2025 malonda a fodya adzayendenso bwino kwambiri onse ogwira nawo ntchito za ulimi komanso malonda a fodya akuyenera kugwira ntchito mogwirizana. McDonald Chiwayula ali ndi ripoti. Chaka cha 2024 ati chakhala chaka chopindulitsa kwambiri kwa alimi a fodya mdziko muno, pomwe mitengo ya fodya inafika pa madola 4 masenti 4 $4.04 pa kilogalamu. Malinga ndi bungwe la atolankhani olemba za ulimi wa fodya la Media Network on Tobacco, mbiri yabwino ya ulimiwu sinachitikepo nzaka zochepa za mbuyomu.
polankhula m'boma la Dowa atayendera minda ingapo ya fodya, mtsogoleri wa bungwe la Media Network on Tobacco Alfred Chauwa wayamikira phindu lalikulu lomwe alimi apeza mchaka cha 2024. Iwo ati izi zikuchitika kamba ka utsogoleri wabwino omwe uli mdziko muno. Ife ngati bungwe ndife othokoza komanso okondwa kwambiri kamba kakuti malonda a fodya chaka chino ayenda bwino kwambiri. Inu mukhoza kutikira umboni kuti chaka chino fodya anafika mpakana $4 ndi masenti zomwe sizinachitikepo mbiri ya fodya chifukwa unali mtengo wabwino kwambiri, ndipo tithokoze kunena kuti alimi ambiri apeza phindu, akhoma nyumba za malata, agula ngolo ambirimbiri, agula fetereza, magalimoto kumene, njinga za moto, alimi chaka chino asangalala. Komabe Achauwa atsindika zakufunika kukonzanso mavuto omwe alimi a fodya anakumana nawo mchaka cha 2024, monga kulandira ndalama zawo mochedwa kamba kuti mabungwe ena omwe amapezeka pa msika wa fodya samalumikizana bwino ndi mabanki a m'mayiko ena. Iwo ati pakufunikanso mabungwe komanso makampani omwe amagwira ntchito ndi alimi a fodya kuti nthawi ino alimbikitse kupereka mauthenga ofunika kwa alimi kuti mbewu ya fodya idzachite bwino akadzatsegulira misika ya fodya chaka chamawa. Mavuto ena amene zinazaonapo ngati bungwe zinazaona kuti echero imachedwetsa kupereka ndalama kwa alimi, akuti panali vuto la mabanki akunja. Vuto limene litipempha echero kuti chaka chino tikamayambanso msika ukamayamba wa chaka chamawachi zimene ziza ayikendo ndondomeko zokwana chaka chino kuti chaka chamawachi zipasakhale mavuto ngati amene anachitika okhudzana ndi kuchedwa kulipira ndalama kwa alimi. Ifetu ngati bungwe ndife odandaula komanso tikumva chisoni kunena kuti uthenga amene amayenera kupita kwa alimi akuchepa kwambiri. Pakufunika panopo alimi azikhala ali kalikiliki kuona kuti ma agriculture extension akupanga zotani, nanga aleti akupanga zotani, atisi akupanga zotani, kuwaphunzitsa anthu nkhani ya ulimi. Mwaona chaka chino kuli ng'amba kuti apange zotani, atise nthawi yanji fetereza, akatisa fetereza apange nthawi yanji banding. Zonsezi chifukwa business ya msika sikuti imayambira April ija kapena May msika tikatsekula, koma value chain imayambira right away ku Nazareth mpaka na nthawi ya May tikamatsekula msika. Pakali pano fodya ni mbewu yomwe imabweretsa ndalama zambiri zakunja mdziko muno, ndipo pambuyo pake pamabwera mbewu zina mongati. McDonald Chiwayula, MBC Dowa. Phungu wakumwera chakummawa kwa Kasungu akhumbize Kandodo Chiponda wagawira chimanga kwa mawanja 1200 omwe akhudzidwa ndi njala mderali. Achiponda omwenso ndi nduna ya zaumoyo adandaula ndi mchitidwe wogulitsa minda ponena kuti zimakolezera kuti mawanja a mbomalo asamapeze chakudya chokwanira, ndipo iwo apempha mawanjawo kuti ayambe ulimi okhazikika ndi kupindula ndi mitengo yabwino ya zaulimi yomwe ikuperekedwa pa msika. Pamene abwera President Chakwera mwaona kuti zinthu ulimi wasintheratu, fodya awupanga ndalama, ulime chimanga chimene ndi ndalama. Amene ali mchimanga pano awimba lokoma, amene analima mteza 4000 per kg awugulisa, amene analima soya 1500 per kg awugulisa. So izati mbewu ina iliyonse pano ndi ndalama. So timalimbikitsana kuti ntchito umene unaliko kalere kuti munthu munda wakonso upangitsa sabulizi kupereka kwa anthu ena, nanga iwe ulima kuti. So timalimbikitsa kuti yayi boma la Chakwera lulimbikitsa nkhani ya ulimi, osati ulimi wa zakudya chabe, koma ulimi ukhale oti munthu uzipanga ndalama. Ulime nkumakwanitsa ulipira fizi, ulime nkukwaniritsa kumanga nyumba. Muonanso ena alimi chaka chino njinga zakabaza ndi kukhala ngati zogawa, ena mpaka na magalimoto agulidwa chifukwa cha ulimi. Ndipo a Group Village achambwe ayamikira phunguyo chifukwa cha thandizoli ponena kuti zithandiza kuchepetsa ululu wakusowa kwa chakudya. Tosa amene tabwera kuno na amene ineyo ndalindira mulolo nena kuti osasankha kapena kaya mbumba, osasankha kaya kuti ni mphanga ayi, koma ngati pa mudzi wanga uno ndikufuna aliyense apindule pa chinthu ngati chimenechi. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake.
chiwerengero cha wanthu a mdziko la Mozambique omwe athawira mdziko muno chikukwera chifukwa cha kusamvana ndi ziwawa zomwe zabuka mdzikolo pakati pa ochita ndale. Ndalama zomwe bungwe logulitsa madzi la Southern Region Water Board latolera zakwera kuchoka pa 8.3 billion kwacha mchaka cha 2020 kufika pa 17.1 billion kwacha mu 2024. Ndipo mu nkhani za masewero akatswiri akale a mpira wa miyendo a matimu a Zambia ndi Malawi alepherana posagoletsana chigoli pa masewero omwe anachitikira pa bwalo la Bingu ku Lilongwe. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. GoTV has something free for every customer. Because there's a new way to enjoy your favorite entertainment at no extra cost. You can now take your TV with you wherever you go. Whatever you're doing. Whenever you want. Even on the go. It's as easy as 1, 2, 3. Make sure your GoTV subscription is up to date. Download the new GoTV Stream app from your app store and sign into your GoTV account to get going. Watch on your TV, laptop, tablet, or phone. Watch TV anywhere with GoTV Stream. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Ndalama zomwe bungwe logulitsa madzi la Southern Region Water Board latolera zakwera kuchoka pa 8.3 billion kwacha mu 2020 kufika pa 17.1 billion kwacha mu 2024. Izi zanenedwa pamene bungweli linakumana ndi atolankhani ku Zomba. Justin Mkweu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi mkulu wa bungweli a Duncan Chambamba, pofika Disemba chaka cha 2020, bungweli linali litatolera ndalama zokwana 8.3 billion kwacha. Iwo aonjezera kuti koma pofika Disemba chaka chino, ndalama zomwe bungweli latolera ndi zokwana 17.1 billion kwacha. Achambamba ati izi zatheka kamba ka mfundo zabwino zachuma zomwe bungweli lakhazikitsa mzakazi. Mwachitsanzo, chiwerengero cha makasitomala a bungweli tsopano chafika pa 91,000 kuchoka pa 57,000 mu 2020. Alita Makwangwala ndi mneneri wa bungwe la SRWB. Zaka zinayi kapena 5 zambuyomu tikuthamangitsa ndondomeko imene tonena kuti ya growth. Ndondomeko imeneyi ikuona kukula kwa makasitomala athu komanso kukula kwa chuma. Nde pa ndondomeko zimenezi tinakhazikitsapo zinthu zingapo zimene ngati panopa Water Board takhazikitsa. Choyambirira chenicheni taonjezera manamba a makasitomala athu poonjezera malaini amadzi kufikira madera ena amene sitinafikirepo. Kachiwiri takonzanso malo ena amene ma supply systems athu amene anali akale takonzanso komanso tagulitsa komanso takhazikitsanso ma supply centers ena atsopano kuonjezera pamene tinali nawo. Monga mutha kuona kuti tatsegula project ya Nkhudzi panoponso tilikalikiliki kufuna kugwira project ina ya kuchikwawa tikupanga ya kumakanjira komanso tifuna tipange ya kuzalewa. Komanso kuphatikiza pamenepo tinayimika pa ndondomeko ya boma imene inatipatsa mphamvu yokuti titha kutenga amene timati mawuwa amene samagwira ntchito kuti tiyatenge ife ngati Water Board tathandizirenso anthu aja kuti
akhalenso ndi madzi aukhondo. Ndi zinthu ngati zimenezi zimene zatithandiza kuti tifike pamene tili pano tsiku la lero. Amakwangwala athokozanso atolankhani pa ntchito yomwe amagwira yodziwitsa anthu za ntchito zawo. Mkulu woona zokonza nkhani ku MBC a Frank Kapesa athokoza bungweli kamba kuonesesa kuti lili pa ubale wabwino ndi atolankhani. Iwo alonjeza kupitiriza ubale wabwinowu ponena kuti atolankhani aonesesa kuti akudziwitsa komanso kuphunzitsa anthu za bungweli mu njira zosiyanasiyana. Bungwe la SRWB limapereka madzi maboma onse akumwera kwa dziko lino kupatulako mu mzinda wa Blantyre. Justin Mkweu, MBC, Blantyre. Mkulu wa polisi mchigawo chapakati chakuzambwe a Emmanuel Soko wati chiwerengero cha milandu yomwe anthu amapalamula mchigawochi chatsika poyerekeza ndi chaka chatha. Asoko amayankhula izi ku Lilongwe pa phwando la Christmas la akuluakulu a polisi mchigawochi. Zambiri mu lipoti lomwe walemba Batwell Gerard. Akuluakulu a polisi mchigawo chapakati chakuzambwe anakonza phwando la Christmas ku Lilongwe. Mwambowu unayamba ndi mphindi imodzi yabata kukumbukira apolisi omwe amwalira akugwira ntchito yawo. Poyankhula pa mwambowu, mkulu wa polisi mchigawo chapakati chakuzambwe a Emmanuel Soko analimbikitsa apolisiwo kuti agwire ntchito yawo molimbika ndi kuyang'ana chitsogolo kuti akwaniritse ntchito zawo mu chaka chobwerachi. Pa mwambowu, Asoko analengezanso kuti chiwerengero cha milandu yozipha chatsika poyerekeza ndi chaka chatha. Komabe Asoko analangiza apolisiwo kuti apewe mchitidwe wa ziphuphu omwe ati umaonjezera mchitidwe woti anthu azilanga okha akapeza omuganizira kuti walakwa. Chaka chino ikayerekeza ndi mmene milandu idachitikira mu 2023, chaka chino milandu yo yatsikirapo ndi 6%. Kwa ifeyo kutsitsa ndi 6% tagwira ntchito yabwino kwambiri, and tembekizanso kuti mu chaka chimene cha 2025 titsitsanso kwambiri mwina kuposera pamene. Ndikuyembekezera zakuti apolisi athu ayenera kuti akhale ndi chithunzi chakuti mu chaka chimene chikubwera chimene kukhale chisankho tikuyenera kuzipereka nkugwira ntchito kwambiri chifukwa chisankho chimafuna kuti apolisi mukhale kuti muli paliponse mu nthawi yonse, and nzofunika kunena kuti apolisi athu akhale kuti akudziwira kuchokera pano kuti kamapita kumeneko tikhala tikugwira ntchito yambiri kuposera mwina ndi imene tikadagwirira mu nthawi ina imene kunalibeko chisankho. Chigawo chapakati chakuzambwe cha polisi muli maboma a Lilongwe, Deza, Nchewu ndi Mchinji. Mmodzi mwa oyang'anira za maphunziro mu mzinda wa Lilongwe a Grace Kafulatira ati ndikofunika kuti makolo adzitengapo chidwi pa maphunziro a ana awo powalimbikitsa pa za maphunziro. Iwo amayankhula izi ku Lilongwe pamwambo omwe anakonza aunduna wa za maphunziro pamodzi ndi konsolo ya mzinda wa Lilongwe. Zambiri mu lipoti la Shira Kasambiza. Ngati njira imodzi yopititsa maphunziro patsogolo muno m'Malawi, aunduna wa za maphunziro mu mzinda wa Lilongwe adayambitsa ntchito yolondoloza ana omwe adakhonza mayeso amoko kuti awalimbikitse kupita ku sukulu za sekondari zapamwamba. Ntchitoyi yakuti ingathe kuthandiza kuti chiwerengero cha ana opita msukuluzi chichulukire. Mmodzi mwa akuluakulu a za maphunziro mu mzinda wa Lilongwe, Grace Kafulatira, ati makolo ndofunikira kuti atengepo mbali pothandizira maphunziro a ana. Iwo ati ntchitoyi ithandiza kupititsa maphunziro patsogolo. Kuti mwana aphunzire bwino, aphunzitsi afunika akhalepo, makolonso akhalepo, and makolo ndiye ofunikira kwambiri. Amene azidziwa zimene zikuchitika ndi mwana wawo, akuphunzira chani, wapita sekondari akufuna support ya mtundu wanji mwanayo. Makolo akakhalapo mwananso amalimbikira. Komanso ngakhale community imene anaja akukhalamo ikufunikabe ndithu kuti izithandizira. Sukulu ilipo, china chilichonse chilipo, community ija izithandiza. Kaya munthu atenga tsache limodzi ukasiya pa sukulu wathandiza. Kaya atenga point imodzi yofiira kukapereka amenenso wathandiza. Chifukwa cholinga chonena kuti anawa aphunzire apite ku sekondari. Mtundu wa anthu osaphunzira umavuta okhala nawo. Koma anthu akaphunzira atapanda kupitiriza ntchito, zochita zawo zimakhala zaphindu, akapanga business zimakhala longosoka. Polankhulapo pamwambowu, wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Lilongwe, a Ruth Chingwalu, wayamikira unduna za maphunziro pa ganizo lake lobweretsa njira zosiyanasiyana kuti zithandize kutukula maphunziro kuno ku Malawi. Programu iyi ndiyofunikira kwambiri ngati masukulu a mu Lilongwe City kuti imathandiza ana kuti akakhala kulimbikira maphunziro awo kuti akathe kupita kusankhidwa kupita ku secondary school.
komanso ngati Lilongwe City Council monga mukudziwa kuti ife Lilongwe City Council timathandiza ana, timachiona kuti ndi chinthu chabwino kuti ana amene tikuwathandizira kuwapasa zinthu akuphunzira komanso akusankhidwa kupita kuma secondary schools. mwambowu akuti uzikhalako chaka chilichonse ndi lingaliro lofuna kuti ana onse akhale ndi mwayi wopita ku sekondale. Shira Kasambiza, MBC Lilongwe. Ndipo munkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino yomwe osewera ake ndi opuma yalephera kugwiritsa ntchito mwayi wapakhomo kugonjetsa timu ya Zambia, pomwe matimuwa afanana mphamvu posagoletsana chigoli chilichonse. Masewerowa anachitikira pa bwalo la zamasewero la Bingu National ku Lilongwe, komwe anthu anali ndi chiyembekezo kuti timuyi ipeza chipambano potengera kuti idagonja ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi itapita ku Zambia. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Chiwerengero cha wanthu a mdziko la Mozambique omwe athawira mdziko muno chikukwera chifukwa cha kusamvana ndi ziwawa zomwe zabuka mdzikolo pakati pa ochita ndale. Ndalama zomwe bungwe logulitsa madzi la Southern Region Water Board latolera zakwera kuchoka pa 8.3 billion kwacha mchaka cha 2020 kufika pa 17.1 billion kwacha mu 2024. Ndipo munkhani za masewero, akatswiri akale a mpira wa miyendo a matimu a Zambia ndi Malawi alepherana posagoletsana chigoli pa masewero omwe anachitikira pa bwalo la Bingu ku Lilongwe. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine madzulo ano Mike Mlongoti ndi nzangayu Dawson Kamalata. Tikufunirani chuti ndi Christmas komanso chaka chatsopano chopambana.